បាទសូមជម្រាបសួរដល់គ្រប់ប្រតិជនដែលចូលមកទស្សនានៃការឡាយវីដេអូផ្ទាល់បាទនេះគឺជាបាទដៃមិនឌីអេសវិនប្រូបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងបងផ្នែកស្កលហើយប្រេនរបស់ ហាសអំពីអាយយើងចាក់បានរហូតដល់30ម៉ោងបានបាទសំខាន់នេះគេគឺយើងអត់មានអញ្ញាញ៉ៃទេបាទអត់មានចាំបាច់ត្រូវការទិញទិញអ៊ីផាវស្ទេសិនណាតម្លៃ600ដុល្លារដល់70ម៉ោងណាដើម្បីយកមកផ្ទុកភ្លើងអីចឹងណាយកទៅក្រៅបានទេមិនបាច់ចាំត្រូវការនឹងទេហើយទៅមួយទៀតទៅទៅជាមួយបាទនេះគឺភ្ជាប់មកជាមួយនឹងនេះកាបូបពណ៌វាមិនឈុតហ្នឹង บ่าวีพรีเมียมมันแท้กระบอกวีสะอาดบ่าจังกระบอกนี้วีมีខ្សែស្ពាយចំហៀងបានទៀតបាទខ្សែស្ពាយចំហៀងបាទហើយទៅกระบอกនេះយើងសម្រាប់ដាក់ไมโครโฟนឬក៏អេសេសរីរបស់វាណាបាទហើយទៅសម្រាប់បោះនេះគឺភ្ជាប់មកជាមួយไมโครโฟนមួយគូស្អាតមែនទែនបាទไมโครโฟนរបស់វាបាទនេះអូបាទវាលក្ខណៈមួយទៅប្រណិតហ្មងបាទក្រុមไมโครโฟนវាបាទ អញ្ចឹងសម្រាប់បងបងដែលគាត់ប្រើគាត់មិនបាច់ចាំចំណាយលុយទៅទិញអីណាអេកូไมโครโฟนអីហើយទៅយកមិនដាក់ពីលើបោះរ៉េរ៉ាណងទេគឺអត់ទេហើយទៅច្រៀងគឺដាក់មកដឹងប្រុសហ្មងបាទគឺសុំចិត្តអីបាទសុំអធិស្ឋានដែរសម្រាប់បងបងដែលគាត់នេះសានចេះអឺចេះឥឡូវគឺវិធម្មតាអ្វីគឺគេដាក់ចូលបានទាំងអស់បាទឲ្យតែអាច ចង់និយាយថាឲ្យតែមាននៅលើរបស់ចៃជាថ្មីថ្មីឲ្យតែមាននៅលើលោកហ្នឹងគឺគេដាក់ចូលក្នុងបាសបានទាំងអស់បាទគឺបើសិនជាតើតោងជាមួយនឹងប្រេនណាដែលអត់អាចដាក់ចូលបានមានន័យថាប្រេននោះគឺគាត់មានលីមីតមានន័យថាគឺគាត់ចង់និយាយថាតើតោងជាមួយនឹងជួនកាលសមត្ថភាពបើប្រេនហ្នឹងគឺអត់មានហ្មងវាអាចចឹងណាបាទឬក៏មួយទៀតជួនកាលវាអាច ប្រេនហ្នឹងគឺគេសម្រាប់យកទៅធ្វើអីទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែខ្មែរយើងគាត់ចុចយកមកកែច្នៃធ្វើជាបាសជាងក្រៅខេថែមអេកូថែមไมโครโฟนអីចឹងណាបាទបាទហ្នឹងចឹងបាទប៉ិនភីច្រើនខ្ញុំគិតថាបើសិនជាកាន់ហើយក្នុងប្រេនមួយណាក្នុងប្រេនមួយគួរតែមានបាសដែលយើងសម្រាប់ច្រៀងក្រៅខេសម្រាប់ច្រឡាត់ចឹងណាដោយសារឥឡូវវានិន្នាការមានន័យថាភាពតន្ទោននៃអ្នកប្រើគឺវាទៅអញ្ចឹងហីមានន័យថាគាត់ចង់ទៅទាញទាញតែបាសមកទេ មិនចាំអីណាដុំអេកូស្រីអេកូអីទេគឺដាក់មកដឹងអាច្រៀងព្រោះហ្មងបាទជាមួយខ្ញុំតេសជាមួយនឹងនេះតោះដាក់ថ្មហ្មងមួយទៀតអូខេមួយទៀតបាទអញ្ចឹងយើងខនទៅទាញបាសមកគឺដាក់មកគឺពីរោះហ្មងបាទចាំអីណាត្រូវការទិញអេកូទិញไมโครโฟนអេកូអីទេទេបាទអូខេអញ្ចឹងយូរអាចដូចគ្នាបាទចាប់បានដល់តម្រុយម៉ែតណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនិយាយនេះគៀវាមែនទែនបាទគៀវា 1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเคយើងដាក់លេខ2មកអូខេលេខ2 1 2 3 អូខេបាទអញ្ចឹងដាក់យើងដាក់មកចេញមកសលេងពោះវាលះល្អហ្មងបាទ យើងបាទចាំទៅទិញไมโครโฟนអេកូទៅទិញអេកូទេអញ្ចឹងណាបាទសម័យនេះហើយដូចជាដូចអត់ត្រូវបាទអត់ត្រូវនិយាយទៅចេះសុំសម្បញ្ជាក់ថាសម្រាប់បាសនេះមួយណាបាទទំហំរបស់វារហូតដល់ 15 អិនគឺ4ទឹកអីបាទ4ទឹកសំកម្រិតសម្លេងរបស់វាគឺរហូតដល់ 3000 វ៉ាត់បាទខ្លាំងហើយបាទវ៉ាត់ប៉ានេះហើយទៅសម្រាប់រូរៀងរបស់វាគឺប៉និតមែនតើបាទយើងមើលទៅ វាបំពាក់នៅកូនមីសើមួយបាទមីសើប្រភេទឌីជីថលមួយបន្ទាប់មកអំភ្លីរបស់វានៅខាងក្រោយនេះបាទអំភ្លីរបស់វាបាទនៅខាងក្រោយនេះអំភ្លីនេះគឺបាទមានកង្ហារកូនកង្ហារមួយសម្រាប់បាទសម្រាប់នេះវាវិលបាទសម្រាប់អូតូអានេះអូតូទេបាទអូខេបាទអញ្ចឹងកម្លាំងថ្មរបស់វានៅខាងក្រោយនេះគឺដាក់បាតេរីធំមែនតើបាទអូខេបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បាទរូរៀងរបស់វាប៉និតមែនតើហើយទៅ
chong dương chong vậy tha pipon này giờ thôn nâng sập họ bây giờ chân kia đã giang mạch bà chân sập họ bên này chân mưa tới anh ấy vi hiện bị chặt tới chứ bị chặt tại sao anh chứ ní vi phơi tới tam tầm rộng sập khăn mục bọc máu để sập họ biết kia đã tròn này bà kia đã hiện bị chặt bánh mà lừa đầm bay sầm lấy bị chia bữa sau đã tròn vi bị chia sầm lấy ở sài bán ngay đi chân kia đã hiện bị chặt là lần lừa đầm bay sầm lấy chân mất chia bán ngay đi chia là dương miên cầm thi cover từ lưỡi cầm thi phơi tóc sam tóc sai tóc chứ nè chân khi ai control chuột bà bữa sân chì dương banh mà trón bên đây tha thậm tài phải chỉ đọc máy bị lệ xử lý nhưng bị lệ choi bà buổi sắp xử lý bị lâu bà xử lý bị lệ cái nào xử lý tiếp á bà đặc biệt chân dương thật đạo bay mà lừa bà dương ca đi xả mâu chạy cái tê phỏ kế cứ cái đạo bay mà lừa bà nằm bây giờ xử lý phỏ viết cứ chân máu vì chết bắn chân ngay á bà chết bắn chân ngay ok bạn chẳng ở mối tiết tại thông cho mối nâng ở bà sầm nánh phỏ viết vinh cứ xa mình tên bà sầm nánh phỏ viết xa ra bà tên logo phỏ viết cứ xa đại bà kê phí nên thì mình là phía xó thì ở miền trời nó xó thì bà ở miền trời nó xó thì bà ok tùm nó cho phỏ viết nâng cứ bà xa dừng ách bắt đặt chân như thế bàn bà ok chẳng ở lẽ khẩn nạp phí xe rồi bà bà KP DS7 Pro bà dừng dạy tha Diamond DS7 Pro bà mà đây nó cứ xử lý phổ với cứ xử lý Diamond bà chẳng lẽ cái nạp xe là bỏ viết tí mùi cứ rụ riêng phổ viết nó cứ mơ tới bình nắp xa nên thế nó lâu sẽ chỉ tư cả lãnh bình chia ba phổ viết này dương khỏi nà dương đã mất vì nâng chất tay dương món dương xua không ca sẽ bà thì mỗi cứ rụ riêng phổ viết cứ lâu sẽ mong mình hồi tư hai phổ viết hình của tôi hỏi bà sẽ bông bông này con đi để có thể ca răn cầm thi thông thống á hai và viết cứ bà đã mong mà em mong bà ok chứ ngờ chỉ nói tí phí cứ bà chỉ nói mối thiết cứ tệ tông cho mỗi nâng cầm rất xâm lên và viết cứ khăn mình tên bà là hôn tại đó bay bọn vật bà bay bọn vật phải khăn mình tên bà ok bà chứ ngờ xâm nhập bốn ít cứ pra nơ bà phết smart power bà nì kinh cái đoạn này bà cái đã power digital mixer amplifier ba này power digital amplifier ba professional crystal sound ba chẳng sản phẩm popo này cứ chỉ popo crystal sound này bên này thật ba sầm lên phổ biến trên móng với ba lỗ một lỗ ba ok view bằng pet nơi câu nằm pli và pet ba smart ba smart chân mình thấy tiếp nhầm hiệp họ pi mong nghĩa smart ba chân là tại tôi chụp mỗi nâng view ip mấy sớ tới hộ âm pli bốc năng khăn khổ ba chân với phơi sầm lên phổ biến cứ sầm lên lỗ mình tên ba lỗ mình tên ba ok chân mình đây vì đi chọn đi giải mà lô sạch mình tên mình đây thà âm pli ní cứ ở bên đây bị chia thì chân phải chia pi công này sơn đi thà vinh bà lâu vậy bà bạn chẳng là tôi cho mỗi đơn ba phần xế nhỏ thì ba khá còn là ban đầu tôi tập lùi thu tới chợ tập lại một bàn phòng và chẳng là nhà ban ấy cứ ở thì vì miền một nghĩa full làm đâu mà miền một nghĩa ta thể tôi cho mỗi đơn truyền gạo khe mày cái phone chắc snap ấy cứ pru mình thế này sang chứ ni isu hồ bia và ni isu hồ bia này ni mà toàn thấy ba nơi ní ba mà toàn tiết ba này ní mà toàn tiết là lại ní mà toàn tiết chẳng rõ plain chẳng ở cứ vi cho rõ sầm lên sát mình đen và dương sập hơn tới cứ pì ru và ok chẳng bàn đi cứ cái phương mong bay pì ru mình đen và lấy dương chặt nơi sầm lên thôi vì á và tôi chặt thì mở và ok mở chặt mở thế đã ba sầm lên phổ vi dương sập tới hư rư sờ tôn rú hồi tiếp với những vị chân mất ba lỗ mình đen bà chân dương tay nơi mà bỏ tiết ok đi chân mất ba lỗ
chăng ta tông cho mỗi nâng xâm lệnh phá biết tăng bá bóc đập đập mò bà rùa ế gối sâu lô cứ vi chênh bà rông khá tại mà đông bà bà rùa phân tên bà lấy chân chân nói mùi tiết ta tông chân nói khăn phá biết bà đại bà rèn xênh cứ ắt mê dân ấy bà cứ đi bấm bẹn nơi microphone microphone cứ chia microphone một phết bà hai khá premium mình tên bà vậy tức ở miền bèn khác chứ các con bẹn microphone nè microphone à đôi chân này này cười cười liêm microphone nó mùi không này này microphone à lại mà rối chiêng á ba lại mà rối chiêng này khang nhom lúa ba còn thao ô nó cũng một đợt vậy thôi microphone một premium nè một penny ba chân dương mưa microphone à lầm nắp on on và đi on này và đi cứ nhập KP plus lại kia tam rối chiêng đi chứ ở dương đã microphone premium đã chân nhỉ ba đi cứ ba microphone đi cứ ba đi cứ lầm nắp chân vậy tha viên lâm đắp thu thay và thu thay và dương mình ai do à thu thay nâng dương cho tới lụa chinh chứ là bỏ thay bán này vì ở trời này ok và đặc biệt là đi cứ bong bong mơ đã không cầm thi lộn cho mình dân bỏ sang đi từ tu mà dân uống á cứ cái căn là microphone là về nó hơi và đi là về nó hơi chân microphone đi cứ chập ban chập ba mình tên và vì ở miền công là nhảy nhảy tới hồi tới xong khăn cái cứ chấm ngay họ biết đo tâm rồi mà chứng mà bông bông này còn miên cầm thi thầm thông mới chứ nè ba đã mò trời đây mà đúng không bà trời hồi tới nhập mũi tiết để tông cho mũi nâng ba mai phố này cô ai đâu cả nào bà nói ở đây tròn kia vía ở đây tròn kế tổ mò ơi ai kia ta vía mình đây tham mình ơi kia tròn á bà ở vậy đây chịu xét đà brand xinh phượt bán á ở bán ấy cứ kì bong bong bắt microphone ai giờ đâu chia tinh ban phim phim đầm đồng mà ớt miên ở bể này ai thưa ban đi bà hai tay ban chân miên miên ở ớt cầm băng vào bể KP cái đói bể này ăn cái đói thả hai tay ban khoan tâm microphone bắt phim cứ cái tinh ban phim bà cái hiên loại phim bà trong bộ bể xe nhỏ thì phi chuyển có đồ microphone chật lạt bà ớt ai nị tế ớt phở chỉ là cái nạ rùm bà máy phôn ai ơn rồi có KP cái phở là cái nạ rùm đọc bê dân tới chương trường ai đọc mùi tiết đạ mùi tiết của bà này ok bà chân mẹ máy phôn đi chọc bánh xùm lý mà chúc bà mình đến bà ok chân dương tế này xùm lý máy phôn bà hồi tư ôm đau ơi ô hả đi ờ nhầm bỏ tiền chồng là toàn là thơm ô ok chân dương ôm đôi cho mỗi nước eco bà eco phổ biến cứ bà và khuyết smart tôi thì chọn một nghĩa smart win ok one more two three thì chọn smart lấy mũi bà lấy mũi sân bà đi lấy mũi sân ok one two three các bạn mình đến one two three bà one two three ok như xong tên lịch pí bà ok mũi pí one two three thì các bạn là One, two, three, bà sân chia dương dương bị phiệt tới ba nơi sọc mai dương á để ba chuyện rõ khê miền mày không sẹp dương á cứ toàn miền ba na đã cho người ta cầm rất eco lang đo cầm rất excellent mỏ miền đây ta cầm rất là lỗ bầm phớt á ba lỗ bầm phớt nên dân thì ở tới mình thầm là lỗ bầm phớt đó na dương anh miền chậm mai ở dương sẹ đi dương còn là chơi eco vô mòn bà sân chia này miền đây ta cầm rất eco đây hay những tay mình cứ chia cầm rất eco đa kỳ đúng bầm phớt đây ba đây là khang này chậm niên khang sẹ hết kia siêu tôi cả dương bạn mua thiết bông bông ai sẹ lại đây không này bạn nè miền eco để lại reverb tiết bà chẳng phải giặt ba khá anh miền reverb về bà chẳng cứ cho vậy ta bà bên đấy cứ bên miền reverb miền ấy tiết mình thôi mà đa đấy bà reverb nó sẽ bong bong này có ở bà này có lên giờ chip bà trong giờ chip cứ có phở reverb nó ngay bà có sự phở eco ấy bà ok bà nhưng tại tôi cũng muốn nên bà chỉnh nói đa khá nhông hiểu bọn mình nhưng á cứ chỉ chỉnh nói đa cho vậy ta đa rồi sai đa brand sinh thuật bán cho vậy ta brand sinh có thừa bán thì ok bà anh chắc là tại tôi cho mỗi nâng mối thiết bà đi có ai vừa mê to tự bạp xình chẳng bong bong khá bà phụ anh chứ miên bong bong khá này có
tình giờ tới này ba để xa khang nhóm ban ban pipon này giờ thì thường cho mỗi nâng ca giờ ban ấy thì thường mê phổi ban ấy bị bru eco bị lo sầm lên lụi thu dương đã tới bị miên cả lại cai sầm lên như chứ này ba chân bong bong ai giờ từ thường mê thôi từ ba sen ba rồi chỉ bong bong miên ba và phết cả lắm chân đai rồi còn miên ba đại chuyện cả ok ắt cai ba đại chuyện tư dân vậy ta chuyện cai đại bên này mình bru hay chứ này ba chúng bong bong vô ban thì thưa mấy đồng bây giờ đã mất lưu từ ngõ kia bà dương miền free sai cái đòi free ấy cái đòi bà để mua tiết bong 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 này con ba ba bong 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 miền mông nghĩa ban rủi thu từ túa ba dương ai ban rủi thu pin đi từ món của bà này bà chứng miền mông nghĩa từ túa mông nghĩa phải tranh giật bà đi ok bà chứng trẻ tôn cho mỗi nâng mỗi tiết cứ thầm bồi thơ mô bây giờ bà dương dễ hưởng tham phố thơ mô cô ơi đi mình là đoạn tha đôi gì thông đá cho được hình nhóm chứ nhóm rút ba chân trai bà hỏi tử xin mẹp tham phố thơ mô cứ đã đo từ hai sao ông phê ai mình đẹp nhiều còn vô tình hà có ba này bà dương ai bác đo từ xam xa màu ông bàn bà đời lái miên mà chỉ nửa hôm nay chẳng nữa để còn tình bạc khọ chẳng vậy khọ bùm nón á còn tình khọ hay còn chọn vô tình chật lát chẳng còn tình power session mình phèm phục mũi hồi đấy ba dương chạm ba nào bay buôn mau ông khá ban để chẳng nữa ba chẳng đôi bia dương chỉ nãy lôi phèm phục mũi hồi thì tình hơi dương chạm ban tình mau hồi tới giản tiết chỉ cái thả nắng bên đây thôi mấy vì chạm ban phần nắng cho hòa mồm nó bị chà từ cho cá phở ta bảy bốn khai rồi co phở mà chín nắm vì lẽ con nó phía chân lôi dương bỏ chào bà chân ở mẹ bông bông để con bà để con chổi hói về nắng thương mai gì bà chổi hói và vừa xanh bông bông mẹ toàn chiếu á biết hai dương thời cất đài bà chú cá chiếu ba đi mặc rộp chân ạ bông bông mặc rộp chân ha nó thời tinh microphone echo chuối bà mày phone này cô chuối chẳng hơi nát cô ta lại bay hồi chiên buôn hồi chiên phèo hồi chiên này bà đã mau bị rúa bữa xanh chia thầm khổ mà rồi chứ nó đi cô ấy à về thu lấy á tớ thù chi bà cứ xả lệnh cứ mình bị rúa bà hồi tớ mới tiết tớ tôn cho mỗi nâng bà thời tinh dưỡng trong trả lạc mình đây trong hủy tớ hủy mau ban hơi thời tinh chương tùm rô chương tâm rổ ba nè khá con lụm phèm đọc khá lụm phây phèm xam phèm chứng á nè ba chứng mình đây thật khỏi là tinh mày của phốn chương tâm rổ ba cứ căn là cái phố hầy ba hỏi tới mũi tiết tại thông cho mỗi nâng ba bông bông khá này còn ba chọn trần lạp chọn tinh nhạc power station năng tiết ôi việc kết tớ bởi xanh nhầm kết đó nè ba ở tí môi trường ba tí bí ở microphone này câu bà tí bấy cứ power station bấy nâng á còn là bấy nâng chân ơ mà này bấy nâng ơ chân mà bọn mà đây bà lo dương dễ là lo không dễ ăn giờ mà phật kẹt bà dương dễ lo bà chân ở xìm em hồi tức có ở ban microphone đường chế nè ơ đấy nè bà cứ ơ thì ở ban đường chân này miền nhiều chị chan còn chọn ban microphone phải chân bà phụi bà còn quật tình khổ hồi bà ok thì tôi sẽ mẹp nhiều đã nhiều đến thì còn chia tới nhá bà được hàng đôi chia được hàng cặp bông cam bà chân có tinh ở ba mũi nắng có tinh mạnh bay đòn thằng nắng này bà bay đòn thằng nắng này bà chân ở bên đây thằng con giờ tới pì rúa bông bông con chài giờ tới pì rúa mình phải con chài chân á nè bà lỡ cô có tinh do ta mũi tiết bà cứ có thằng sát từng sát sầm lên cô pì rúa bốc nén kháng vì sầm khăn như cái cứ min full function bà chỉ tới sầm mai ca ni hơi dương ở miền tây trăm mét từ ina anh đây nhà nông rồi nhơi rồi nhai gì thế bà chú ca anh ấy khỏi là tiền máu cái từ công tác cứ chuyển gạo khe tới vì miền một nghĩa smart cho tiệt bà cho chuyển gạo khe đang ở bờ mỏng bà vì ở miền bờ bạ thì bà hồi tới bờ sân chia mẹ bong bong khá để có tình bà nó bà đã chọn tình microphone hiện đó ba đại là ở miền triển khai đó nó cho tinh nhà microphone này lỗ tầm số tinh cho tinh láng cho mà microphone đã control cho đôi công tơ ba có hoàn ông về tình nghĩa ba nhóm khó phép thôi về tình nghĩa rồi chẳng hạn này ba đang ghi chỉ ca hồi gì ở cái bên này hiện về tình nghĩa tích phổi nhóm trop khi này cho tay nhóm đó này ba miền cầm thì chân tới đầu bị bom phổi kì
khi dọc bà màu dẫn thế nè bà đọc bền chẳng via vr bà chẳng thật cả giờ công tơ máu sẽ ở tới công tơ nè bờ máu nó hàng cái bật rồi mình chẳng tiết bờ kia máu công tơ nó lại kế tôi dừng vô tới càng lại kì chẳng hả nè bà mình ai kê vô màu dương bàn chẳng bàn thao về tình yêu bà nè xin nhập bà ní cứ ở thì khoan thay dương đã tới khoản này cho chồng một người về tới cứ bà chỉ riêng cậu khe ban mộng và ở miền tre rồi thì để xa vì mình miền chỉ là cái này ở trời ca công tờ đầm bơi sẽ thì bà vì trời ca sẽ đại ban bà sẽ đại ban ok bạn chẳng ngờ tại thôn chúng mỗi nâng mỗi tiết ở bà ní cứ bong bong còn giờ tập ráo nè cứ ớt bà thì chẳng bong bong trong ban sẽ lấy ngum sẽ lấy chia hãy nên đi ban bà đi ba issue phổ biến ở nỉ bàn ba ok rồi có nơi lên tay lê của bạn này hàng ngầm miền free tay lê ai bị chia bàn lên thì nó ba ok chẳng ở xem bong bong này quạt giờ tập ra ba mà tha dương các ba lần nghĩ hiện chạy hiện sẽ lên hiện chia thứ tư đặc biệt hiện giúp chẳng dừng và thôi thì chứ na rồi có điện nặng ngum này lại dương chứ na không mọi từ chia chẳng ai được về chứ na ba ok bàn tiệt ba ok chẳng là tại tôi chung mùi nó một người chỉ ruộng món đó nè một người chỉ ruộng bà ok chẳng dừng mở bà đi khỏi này những cái công tạ máu vì mình ai bà dừng khỏi chạy máu trong miền bị lùi thú bà hỏi thức không lùi thú nó có miền ở và to từ tiết miền xài châu xài chánh ở tạo máu miền bị sự thiệt bà cứ ví dụ của vi chấp bóp bản chấp bạc mình đến và bạn em muốn nâng cao chấp bóp cứ dừng dọc sai sai ôi dỗ mỗi mà đọc là nỉ thức bạn bia lại cái nạ prai chi lại cái nạ ví dụ bài ông tan mà vi á và ông tan ở vi bà ông con trên bà đã bong ban comment xa nữa ai ăn bà ai ăn vậy tới chứ ở bong bong khai này quạt xua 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 hướng hướng mảnh mảnh nhom bà buồn chỗ mùi sân đó nè bà mảnh nhom tờ đo đi pro mong nguy hiểm lơ mình sờ ở viên mình mong nghĩ khá là lấy những bà buồn chỗ mùi sân đó nè bà bong bong khá xua thả bong nhóm tục chất ta bền ai ăn đi bền KP nâng đôi chìa bền thamay mấy nhóm bọn tục chất đi hồi tới nhóm khiến cái tinh là hốt vài mưa khỏi bệnh thăm mây bộ ngay mới cùng biến cái tinh chờn mấy chắc nè ba chị tôi tới phi chờn bệnh thăm mây vừa châu mò sọc mái dương thử tay răn vì ở cái score sân phân dịch bộ khê phí ở đây cho mày răn nỉ ba chân đã mất cứ cái tinh trai mòn đã hai đây chứ tệ thông cho mỗi nên khê phí nó cứ chơi bọt sầm quán bỏ ai ẩn ba chân mình đây tha cứ cái bậc cao brand KP mua đã là cái nào hiểu premium chi premium mà xong bây giờ cái bộ phổ với cô premium này bà xong lên tăng rũ riêng tăng ấy vì premium khăn mình thêm bà chẳng tại tao cũng mỗi nơi con nộp hiếp cứ cái score này con phía bà ai ấn bà chẳng hướng ấy là cái mình tốt chất là hướng ấy mình tốt chất bơ xanh chỉ là cái nào đôi nhầm dễ nha nhưng mà xa thì liệu thì hóa nè bộ môn khá là vô là chẳng hóa nè tao dự tá có ban con miên kê chung mô bó xâm lệnh đó khăn mình tên bà chẳng có bà can brand mình tiết đã lịch sĩ bà lịch sĩ bà lịch sĩ có bà lật đời tội ta này chẳng lịch sĩ còn là chanh máu cứ bà kê score kê tốc chất bà chẳng mình đôi khi nỉa bà đôi khi nỉa chẳng KP ní tiếp đôi chì đôi thà bó thầm bón cứ lịch sĩ ok chẳng dễ thả DNA cho mỗi những ai ấn á ok dừng dễ đi ê mọi ai ấn anh ấn trâu mà mình đi hả vì sai bằng đôi của bây giờ chẳng hết á ok bà chẳng nhầm còn ô tô bà nó cứ bong bóng đừng vô lại bà nâng nè khá còn tục chất tập rẻ này anh khảo bị nâng còn mình tình bà chẳng ở đây thì bọn ok chẳng ở đây tôi cho mỗi nâng bà một nghiêu bỏ bia miền lùi thú tòa mong miền bị xú bà tòa mong miền bà nì cho cắt sẽ lấy time trên việc không YouTube bán bà đã mời dân truyền bị lỡ bà ở tới banh lùi thu to khi tới ban mưa tiết bà dân trong banh mà rồi bà có bà nái bà tòa mong nên mong nghe mịch đi chê sáng sẹo bóng bò này còn để con chọn vô tập sọc sai và mỗi sân là tập hòa chứ nè
chẳng có ai chẳng cho nhà mình đi chơi nên tới đồng bây giờ bị lưu khăn này bị lưu chè về đi dân dễ lên với thư bề cầu về dân chùm dễ lên với hiện về liệm lên với làng một bình chẳng na bà ok một người sai chân sai châu với chai mình tên bà đi miên sai châu miên đang bị ốc tết tiệt bà đi ốc tết bà chẳng bong bong để coi miên từ tôi sẽ đi thôi thôi á bong bong đặt sai ốc tết máu mà đi cứ đã máu rùa bà thì còn mới tiết ban lưu thu pi từ tôi máu của bà nè bà ok chẳng biết tham bây giờ đã smart cứ dương bà chăm dễ chơi nên vì mình muốn dễ chơi mình tên bà ở đây xung quanh thì cái cứ mình muốn dễ smart để mọi ai cầm nót thành nơi cầm đặt echo để dùng chơi mà anh thiệt bà ok bà ở đây tham bộ thamô của thông bà tự mình ở auto fan bà đi auto fan bà chẳng ở dương bà mạnh mình thì chỉ việc toàn vấn đề tỏ tại dương bác hiện cái đó chập này mình vừa lời đập về vừa thì chạm với mình chụp mình bà ok miễn mong nghe chập cùi tổ bà chập bìa cùi tổ bìa cùi lan mà hỏi là đập bìa vỡ chẳng chập để ra món của bà này bà sưu mình tên bà ok chẳng miễn mong nghe xong hành khăn miễn trai anh thiết bà chẳng xong đi bọc tập năng bàn tế tập năng hào bà ok cứ sát mình tên bà đủ riêng phổ biến bà ok chẳng ở xong tay nơi mà bót tiết mà bật lửa thua em phải đá vậy ok một lần bật lại một lần đã riệp cho kê vĩnh xong đã mà bỏ tiệt bà hồi tới snap bong bong này có bà nó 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 anh ấy à pin nó không được bỏ tay ha bọn bỏ tay dương tăng dương ớt lụa nhiều thì bà ấy cứ dương do mất nó tăng một phần năm nhiều khác con xong bỏ tính dương đủ nhiều một to là bởi nhiều nhá cứ dương hai cái thông mây đem rồi bà hai cái thông mây ớt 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 bà thì bà ok cho phải bà dựng chạm máu ok ta cho bot ở ô đón đã ở ấy cũng không bị chết á bà chậm nhầm tay chậm mới dựng chọn tay bot ô cái đón tao bị chênh của phần nào với anh đi cứ si đặt trên game mà brand ô cái đón bà được em mình tên lực lực cứ xăm mũi bà ok bà chẳng ở con trai bà chẳng ở ai tại nơi xâm lý sẽ đập mà bọn đang hỏi cứ nhầm xong bật lại tại thầm này bà hồi tư ngập thi tăng hàng nó gửi nơi in lệ tình nơi xa kha tất khan là tốt một vật tất khan để mà đón bà để lưu play sắp bọn nó xì ok hẹn ta này bật tiếng chanh mà hỏi cứ vi chanh quay trai trai lộ mình tên bà này ok bà xong bật lại tại tụi này ok.